Hai hey sob, kembali lagi di Top Anime Logia. Pada kesempatan kali ini, Mimin akan membawakan sebuah teori mengenai aks selanjutnya setelah Wano Kuni. Kira-kira apa yang sudah disiapkan oleh Oda Sensei? Mari kita bahas di video berikut. Saat ini manga seri One Piece masih berjalan pada arc Wano Kuni. Ak ini dianggap sebagai ak paling besar di sepanjang serinya untuk saat ini. Namun seperti yang terlihat, peperangan di Onigashima hampir mencapai klimat. Di mana lawan yang tersisa hanyalah Shogun Orochi dan Sang Yungko Kaido. Aquano sendiri menghadirkan berbagai macam hal dan juga kejutan Sehingga selain menjadi ak paling masif dalam hal pertempuran Ak ini juga menjadi ak yang masif dalam hal konteks cerita Selain itu, yang paling menarik dari Wano adalah bagaimana kita bisa melihat nuansa tradisional Jepang karena di sini diperlihatkan berbagai elemen budaya Jepang zaman dahulu seperti samurai, ninja, dan lainnya. Berbicara mengenai tema, Oda Sensei selalu menghadirkan cerita yang menarik dan unik di setiap ak. Lalu bagaimana dengan tema setelah Akwano Kuni? Ada dua prediksi ak yang mungkin telah disiapkan Oda Sensei pas Kawano. Yang pertama, adalah perang besar melawan pemerintah dunia atau bisa disebut Marine Foot kedua Banyak fan yang menduga bahwa perang besar Marine Foot kedua akan terjadi Di mana ada beberapa faktor pendukung yang mengarah ke sana Salah satunya adalah santarnya rumor tertangkapnya sabu oleh pemerintah dunia Orang nomor dua di pasukan revolusi tersebut memang dikabarkan tertangkap angkatan laut setelah dia berusaha menyelamatkan Kuma di tanah suci Marijoa. Hal itu bertepatan pada pertemuan para raja dunia Reverie. Apabila Sabo benar-benar ditangkap angkatan laut, maka hal itu dapat memicu kemarahan Luffy dan juga Dragon sebagai orang yang pernah kehilangan kakaknya di perang besar Marineford dua tahun yang lalu. Tentu Luffy tak ingin mengalami hal yang sama. Luffy dan Topi Jerami pasti akan berusaha menyelamatkan Sabo. Apalagi saat ini kekuatan mereka telah berkembang sangat pesat. Bisa dipastikan kelompok Topi Jerami akan mampu memberikan perlawanan terhadap para admiral angkatan laut. Selain itu, Topi Jerami juga memiliki beberapa aliansi yang siap mendukung dan membantu mereka, seperti Armada Besar Topi Jerami yang dipimpin oleh tujuh kapten divisi dan aliansi para samurai Wano yang mimin yakin mereka akan membantu topi jerami dengan armada sebanyak itu aliansi pasti mampu mengimbangi kekuatan besar armada angkatan laut belum lagi dragon dan pasukan revolusi pasti akan ikut serta meramaikan perang terbesar ini sehingga Bonti bahkan kekuatan mereka mungkin akan dikupas di tempat ini juga. Ak pulau raksasa. Elbaf atau Pulau Raksasa memang telah lama disinggung oleh Oda Sensei. Terlebih saat topi jerami berlabuh di pulau yang bernama Little Garden di mana saat itu ada dua raksasa yang bertarung bagai ksatria. Bahkan Usop mengatakan jika dia sangat ingin sekali berkunjung ke Pulau Elbaf. Di Ag Elbaf sendiri diyakini menjadi jembatan terakhir sebelum kemudian masuk ke cerita akhir seri One Piece. Bisa jadi setelah Aquano berakhir, kita akan disuguhkan pada Ak Pulau Raksasa terlebih dahulu. Baru kemudian menuju Ak tentang penyelamatan Sabo. Karena jika kalian perhatikan, Oda Sensei selaku pengarang cerita selalu menyelipkan satu atau dua Ak sebelum masuk Ak yang paling besar. Contohnya pada saat perang besar Marineford. Di mana saat itu Luffy telah mengetahui bahwa es akan dieksekusi. Tetapi dalam cerita, kita terlebih dahulu diarahkan ke Ak Impel Down. Kemudian baru menuju perang terbesar yang melibatkan Yonko Shirohige melawan Angkatan Laut. Bahkan saat itu, Luffy membawa pasukan kuat dari Impel Down, seperti Krokodil, Jimbei, Ivankov, dan lainnya. Bisa jadi setelah berpetualang di Pulau Elbaf, Topi Jerami malah bisa mendapatkan tambahan kekuatan seperti pasukan Elbaf yang selama ini diidam-idamkan Yonggo Big Mom, hingga kemudian mereka menuju markas Angkatan Laut untuk penyelamatan sabuk. Elbaf memang merupakan sebuah pulau yang menjadi rumah bagi suku raksasa. Selain itu, mungkin kita akan melihat referensi tentang para Viking yang bisa dilihat dari topi yang dikenakan Dori dan Brogi. Kemudian yang paling menarik adalah Elbaf akan menjadi tempat di mana Usop menemukan jati diri sebagai seorang kesatria pemberani. Karena seperti yang terlihat sejauh ini, Usop merupakan kru topi jerami yang paling hoki terhadap raksasa. Dialah yang paling akrab dengan Dori dan Brogi. Bahkan pada Ak Enies Lobby, Usap mampu menaklukkan dua raksasa penjaga gerbang yang bisa beralih pihak membantu topi jerami. Itulah teori tentang ak yang akan terjadi setelah Wano. Bagaimana menurut kalian? Ak apakah selanjutnya? Mungkin itu dulu video kali ini. Terima kasih, sehat selalu dan salam. OP!